أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga bangsa mi, so pata iyo, miyapotol kagiya live tano sa di tano di kapmomosawira, na go di kambebegaya sa pamikiran, pantag sa giyangkaya manga issue, kapapantagan sa giyangkaya masa tano. Maap kano sabap ko bed miyada giyangkoto a kowan, signal tano kagiya, na da tano mitaro sa giyangkoto a di tano di kapamagosay. Na ini-post tano den imanto, sabap ko amay na aden a manga ped a galebek tano. Giya bo angkoto a kabasa tano, giyangkaya pamana inged. Katatagoan sa giyangkaya dowa haram, giyangkaya Masjidil Haram sa Makkah, ago giya Masjidin Nabawi sa Madinah. Na inged a iya pirasarasayan a giyangkaya manga dato sii, ago so manga ulama sii, sa kapakatikna a giyangkaya inged makatikna on so Islam, makatikna on so, aya maana na kalilintad. Giyoto i sabap di tano peketekawi sii ko aya maana na manga katero iran, opama ka ba aden opama ipsapar iran sa giyangkaya inged iran, di kiran makararayag, odi na aya ilayan iran on na aya maana na kena o ba aya maana na ba iran kailangan. Giyoto a kabasa tano, ibarat iyan opama na so grupo pagowit sa giyangkaya inged. Na da den sa akal ka aya hadap on na ipagompiya sii ko pagtaw, na ago ipagompiya sii ko inged. Kagiya nan i mala a hadap o manga opakat a piyapakatindeg sa giyangkaya opama na doniya. Ipagompiya sii ko pagtaw, na ipagompiya sii ko inged. Na kepakay a teroon a giyangkaya manga taw sii. Giyangkaya pagowit na karkami a grupo na inilay ami so inged a katatagoan on, na kena ba na miilay ami opama na mala a ipememesa ami sa kiyaompiya ko inged a kapopoonan iyan. Kena o ba aden a miyailay ami a opama na mala a inisegen o inged a kapopoonan iyan sii ko pipikiren ka, aya maana na pagompiyaan kami ngka on. Ka aya maana na onta kabasa tano a kepakay a teroon iran a mas mapiya pen a giyangkaya rkami, ka miyailay ami a kiyaompiyaan ami a inged ami ai, kiyaompiyaan ami so paratiyaya ami, kiyaompiyaan ami so, aya maana na pagtaw ami, kiyaompiyaan so agama Islam. Ka onta kabasa ko rekano opama na wata sa soldat iyan i di ron matao sa giyangkaya inged, na mabeg ron so agama Islam. Oway ka, opama na so manga papata a inged a mabeg ron so agama Islam na pekeilay sa giyangkaya maana na Saudi Arabia. Paganay ron a giyangkoto a katatanor o zakat iran. Ikadowa na matatanor so kaplima wakto iran. Maaaden kiran so aya maana na kipkokomen sii ko agama tano a agama Islam. A giyanan i manga ala a pagilayan sii ko aya maana na inged a mitekna on so aya maana na agama Islam. Apiya kapengiro tano so inged na mala on so agama Islam, na amay ka di ron makatitindeg so kipkokomen ko aya maana na agama Islam, di ron makatitindeg so aya maana na zaka, di ron aya maana na tanto a masisiyap so kaplima wakto, na kowan, di tano mapetero i ba giyangkoto a inged na tetakna on so agama Islam. Giyoto i sabap, opama na onta kabasa ko, di tano tanto rataan a ginawa tano, di tano ketekawi, kagiya onta kabasa tano a normal den anan. Ibarat iyan opama na tig tano a so ipagompiyaan ka rkami, giyangkaya awidan ka a grupo a pipikiren ka ipagompiyaan ka rkami, na di ami anan ketarima sabap sa pegilayin ami so inged a kapopoonan iyan, a ron pimbiyang on a giyangkanan a grupo a awidan ka, na kena o ba aden a miyailay ami a ipememesa ami opama na initagompiya niyo. Oway. Ka opama na mas mapiya pen so betad ami a di so betad o inged a kapopoonan a giyangkanan a opama na grupo ngka. Kepakay a giyanan i isa a ilayan on a giyangkaya manga ulama sii, ago giyangkaya manga dato sii. Go aya mala na giyangkoto a kabasa tano a kena aki o ba iran di, antonaa ini ba na panardaa so grupo. Pekedegen iran piyapiya. Oway. Giyangkaya manga ulama sii ko kapkeneg a koron. Na go so aya maana na paman na kiyasima a koron. Na pegamaden iran piyapiya so grupo. Oway. Taman sa paman na pesogo siran sii ko antonaa ini ba na manga grupo a antonaa ini ba na mibebego kiran. Sa aya maana na pegilayin iran o antonaa i titho a kapakambebatang iyan sii ko kitab, kapakambebatang iyan sii ko Qur'an, kapakambebatang iyan sii ko hadith. Na o mailay iran a kagiya kamanoto na di maaawat sii ko titho a kinigoris o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko agama Islam, na salamat iran. Ogaid na go pman aden a mailay iran on a manga karibatan, na pekatanoren iran. Na o di terima a giyangkoto a grupo sa aya maana na ba niyan tanora a giyangkoto a karibatan iyan sii ko aya maana na kapakambebatang iyan sii ko kitab ago sii ko sunnah, na aya maana na giyoto i aya maana na di iran terimaan. Oway. Na manga bangsa mi, inibetad ta sa aya maana na siran i miyaribat. Paman na betad ko koma, kagiya so sabagi na aya da titindegan iyan na miyaribat a giyangkaya manga taw sii. Na inibetad ta sa aya maana na miyaribat siran na ino ba aya patot ko pagari ngka a Muslim a miyaribat so aya maana na ijtihad iyan, na ipemaninta ka, odi na ipetawatawap ka, ba di aya patot a penggolawlaan ka, na ipemangni ngka sa doa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, giyangkaya manga pagari ami na mariribat siran, madededeg siran, na toroan ka siran. Kena ba ngka siran aya maana na pemayamaya on, kena ba ngka siran antonaa ini ba na kowan, ipemaninta. Na ipenapar ka siran sii ko manga taw. Oway. Ikadowa pagari ko, na ba ngka di katawi a so agama o Allah subhanahu wa ta'ala na aya somisiyap on na so Allah subhanahu wa ta'ala. Kena ba saken, kena ba seka, kena ba aya maana na ba aya pekasiyap sa giyangkaya agama na so manosiya ka aya somisiyap sii na so Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na mataan-mataan ka opama ka keribat so manga taw mapiya pen aya maana na manga ulama, ka kagiya miyakatokotokel so karibat ko manga ulama. Na mataan ka amay ka keribat so manosiya, na mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan den aya maana na pekadaan a giyangkaya agama niyan sa aya maana na siyapen iyan. Giyoto i sabap a pakatignaan tano a pamikiran tano sa kena aki di tano began sa marata a maana. So aya maana na kapepenanggila a giyangkaya inged sa o ba siran kasoldi sa aya maana na manga pamikiran, aya maana na di pekaayon sii ko aya maana na katatanora iran ko kapeginged iran, ka aya maana na giyangkoto a kabasa tano, sisii kiran so manga ulama a manga lalantas i sabot sii ko agama Islam, sisii kiran so manga dato, aya maana na manga ala i sambatan sii ko inged iyan. Oway. Na di tano siran kipaar ko inged iran. Di tano siran aya maana na kipaar sii ko inged iran. Amay ka kena ba aya ipesapar iran rektano na ba tano nggenek man aya haji. Kena ba aya ipesapar iran rektano na ba tano nggenek, aya maana na song sa, saparan tano iran sa di tano pakasong sa Madinah. Na aya maana na so kisapar iran sii ko aya ilayan iran on. Na aya maana na da a ba niyan kinggaya mala a gona sii kiran. Na di tano siran on roo kedawai, ka inged iran ai a pirasarasayan iran a kiyapakatikna sii a giyangkai a gobyerno iran sa aya maana na lomilintad siran. Oway. Giyoto i sabap, antaa ka basa ko a di patot i ba tano tanto a katakawi, ka aden aki a manga taw sa giyangkai inged a mas, pamana, tonaa ini ba na mas kiyararadan siran a rata a ginawa. Oway, antaa ka basa ko rkano, aden a manga ulama sii, aden a aya maana na manga dato sii, aden a madakel sii a taw a pamana na kowan, kepakay a da makapiya a ginawa iran sa giyangkai a maana na kiyapakalangkapa sa giyangkai a maana na manga ped a grupo a di sii a maana na mapiya. Na so ilayan aken sii, na sabap ko siran na manga ulama siran a maana na katawan iran so kamapiyaan o inged iran, na kepakay a giya i pamana mabaloy a sabap a kapakasisinabota iran. Aya maana na opama ka ba aden a okit a kakeliwanagi sii ko aya maana na di iran kasasabotan ko panolon o oman i grupo, na kepakay a giya i okit. Kagiya antaa ka basa ko rkano a, ati o pamana mala tano i awid a akal a manga Mranaw, sa aya maana na andamanaya i kasaboti a giyangkai a manga ulama sii, sii ko aya maana na mapipikir tano na aya pn so manga taw sii. Opama na siran dn i aya maana na pitegoraran a giyangkoto a aya maana na inibtad a kokoman a giyangkaya opama na gobyerno. Na angkoto a basa ko a khapakay a giya i okit a kapakapsisinabota iyan. Oway, aya maana na giyangkaya manga olowan sa giyangkaya manga ala a grupo a magiingaran sa Islam, a inisapar sa giyangkaya ingd, na khapakay a siran dn i mangilay sa okit a misinabota iran a giyangkaya manga ulama sii. Aya maana na maadn a giyangkoto, aya maana na hiwar, aya maana na maadn a giyangkoto a dialogue, aya maana na makasisinabota siran sa so di ron aya maana na khapakay, opama na opama ka adn a kakoreksiyonan on, na kakoreksiyonan. Oway. So, giyoto i sabap a di tano tanto a opama na pphakalaan so issue, ago giyangkoto a kabasa tano a di tano di pamangmbaal sa manga istorya a da ba niyan kagiya kamanoto na onayan, da ba niyan, antonaa ini ba, na kapapasodan. Oway. Ka ati opama rin na ska a Mranaw na mala i kalk sa dosa. Opama na di ta katawan o antonaa i paratiyaya ngka, di ta katawan o antonaa i ilmo ka. Na aya opama na giyangkaya manga ala sii a manga ulama inipoon sa kaito iran na milangag siran sa Qur'an. Na aya inipagintaw iran na kapaganad sa ilmo, na siran i da a kalk iyan sa dosa, na siran i da a kalk iyan sa aya maana na ba siran mamakanaraka, imposible anan. Aya osto na kagiya skitano na tonganay tano a madilapt, aya maana na kapamimikiran ago kadesisyon, na di tano di pmamaanaan a giyangkoto a kowan. Go giya pn a kiya giyangkoto a khutbah, manga pagari ko. Na kagiya sktano na matatago ta sii, na go miyaneg ta giyangkoto a khutbah. Na kna kiyo ba iran kiyokom a giyangkai a manga pagari tano sa aya maana na ba siran aya maana na siran dn i maoonay sa giyangkai a aya maana na tig tano a di mamomonoan sa doniya. Di, opama na maginontolan tano. Aya kiyapitharo iran na osto na so sabagi a pogonot sa giyangkaya manga taw na pkaosar sa giyangkaya maana na manga taw a di mamomonoan sa lagid iyan a Muslim, manga taw a di niyan ipamakambtoon a giyangkaya maana na manga darpa a manga Muslim. Giyoto i pitharo iran. Kna ba iran pitharo i ba giya dn a giyangkaya kowan, opama na ba aya dn a di ipangndao a giyangkaya manga pagari tano a di manolon sii ko agama, na ba kapamomonoan. Ka aya ta pitharo iran na pkaosar so sabagi kiran. Oway, sabap sa giyangkoto a aya maana na kapkhaadn on a giyangkoto a di nga kaparatiyaya ko dato, di nga kaparatiyaya ko aya maana na ulama sii ko ingd ka, ka aya nga pakalalabin so kapogonoti ngka sii ko mababaloy a tomanor sii ko grupo ngka, na isa oto a maana na ppananggilaan iran. Na giyoto ba, di tano ai bgan sa marata a maana, angkoto a kabasa ko, inibtad ta pn sa siran i miyaribat, na aya patot rktano na ipamangni tano siran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa aya maana na toroon siran o Allah. Oway. Na opama o sktano mambo i mariribat, na aya maana riya patot ko Muslim na go poon giyangkoto a tindg ka na kasobagan sa tig ko manga ulama, na kadgan ka. Oway, kadgan ka, ino manga di mabo giyangkaya opama na tetaroon iran a karibatan. Ba ba dn a mabo bnar. Ka aya kiyatito a kapagagama, manga pagari ko, na sa pitharo o Qur'an, na sa pitharo o Rasulullah, a inipagintaw o manga sahaba, na giyanan i agama. Kna ba aya agama na aya maana na so grupo ngka na mapiya, adn a di niyan di manggalbk a karibatan, na di ngka dn kagiya kamanoto na isorindir, ka aya maana na giyangkoto a loyalty nga sa giyangkoto a grupo ngka, na miyaribat tano san, ribat tano san, ka aya tito a Muslim, na sogo so Allah, ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ipagonotan iyan sii ko di niyan di kapagagama. Oriyan anan manga bangsa ko, na isompat akn opama na giyangkaya, miya-issue opama na giyangkai a kiyailaya on sa giyangkaya imam, sa giyangkaya maporo a imam, sa giyangkaya haram. Oway. Aya maana na miyailaya, adn a sosolotn iyan a kagiya kamanoto, na kasangkapan, pmbtowan iran sa virtual reality technology. Aya maana na, tig iran a katan ka, kowan, taman sa kasiyong. Na isapar iran. Ka aya maana na di ran on pakasong so manga taw sa giyangkoto a Hajar al-Aswad. Oway. Ka aya maana na ba iran pakapsalamin a taw ai, na roo iran pmakasiyong. Subhanallah. So lagid anan pagari ko, na pd anan sa aya maana na di ngka kapangamad. Na go aya maana na pkitempongan anan sii ko aya maana na taw, so kna ba niyan antap, na aya ngka on aya maana na ipndiin. Oway. Tanodan tano ka giyangkai gobyerno iran sii. Na isa dn a iniyawid iran akal na giyangkaya kapnay haji. Na andamanaya i kapakapiya niyan a so manga taw a psong sii na makapnay haji siran sa makapipiyapiya a ginawa iran. Oway. Na giyanan na pizaksian anan o langon o miyakapnay haji. Sa aya maana na giyangkai a ingd ko kiyapiyapiyai sa giyangkai aya maana na dowa haram. Sa aya maana na para bo a mapipiya ginawa o manga nomanaik, na opama na titho dn a aya maana na miyangontbing a giyangkoto a kiyapakapiya iran sa giyangkai a dowa haram. Na giyangkanan a miyailay tano a virtual reality technology a tig iran, odi na pmbtowan iran sa kowan, VR, na kna ki o ba anan kowan, kna ba anan isimbi sii ko aya maana na kasiyom sa Kaaba, Hajar al-Aswad. Kna ba anan isimbi ko aya maana na kaokop sa Arafah. Kna ba anan isimbi ko kapmabit sa Mina. Oway. Aya kiprograma san na giyangkoto, giyangkanan Ma'hadul Haramain li Abhathil Hajj. Giyangkanan a ma'had na so katotoo sii ko ron na piyakatindg anan sii ko masa i King Abdullah rahimahullahu ta'ala. Aya maana na aya bo a galbk a giyangkanan a ma'had a sii matatago sa Ummul Qura. Na giya dii kapamimikiran a, kandirasaa, kapresearch sa antonaa i ippagoman iran sa kapphakapiya a giyangkai a program iran sa giyangkai a kapnay haji. Na pd sa miyadiscover iran a adn iran a giyangkanan a virtual reality a kowan, kasangkapan, aya maana na so sabagi a dii mamisita sa giyangkai a Saudi Arabia, malagid so turista a manga Muslim, odi na dii mamagomra, a khabayaan iyan, opama na mailay niyan, mailay niyan opama a giyangkai a opama na manga mashair. Liyo ko aya maana na aktual a kapagilaya niyan on. Oway. Kagiya adn a manga taw, ibarat iyan opama na giya Jabal Rahmah. Na igira haji na adn a manga taw a di dn kiran pay sa Jabalur Rahmah. Oway, sa giyangkoto a palaw sa Arafah. Opama na sabap ko kadakl a taw na di ka ron kiraot. Na adn a manga taw a kabaya na mailay niyan a Arafah. Adn a manga taw a di dn pkasiyom. Ka aya maana na sabap ko kadakl a taw na di dn pkasiyom. Na madakl a ba niyan pkiilay sa toladan a giyangkai a maana na, antonaa ini ba, Hajar al-Aswad. Madakl a ba niyan pkhan'g antonaa i sold a giyangkai a Baitullah, kowan, maito, bobongkosan sa maitm sii sa haram. Madakl a opama na miyakasong sa Mina na aya sii bo miyataman sa giyangkoto a tintiyan sa Mina. Na da niyan dn mailay kaolad a Mina, da niyan mailay antonaa i manga pangingilayan sa Mina. Na inadn iran a giyangkanan a virtual reality, manga bangsa mi. Ka so khapakay a so pd a manga bisita a kabaya na mailay niyan sa lagid iyan o kamamasaan a giyangkoto a giya Arafah, giya Muzdalifah, giya Mina, giya sold a Kaaba, giya antonaa ini ba na giyangkanan a mamobontal a giyangkanan a Hajar al-Aswad, na aya maana na khapakay a pphakasong siran roo sa giyangkoto a isisibay a darpa, opama na lagid o opama na opisina, pkhailay ngka on a adn a inbalay on a program, pkhailay ngka a giyangkanan a aya maana na manga mashair. Sa aya maana na para nan sii ko manga taw a khabaya on milay, aya maana na onta a basa tano a da niyan magaga o ba niyan mailay piyapiya a giyangkai a opama na manga mashair. Kna o ba aya mapipikir san na igira pkhabatiya ta sa manga komentator iran a katan ka ba mati na aya piyakisiyoman iran pn a bawl, astaghfirullahal azim. Opama na tanto dn a marsik so pamikiran. Opama na sakta a Mranaw na ikhalk ta o ba ta makasold ko naraka, na giyangkai a manga ulama sii. Na siran i di khalk o ba siran aya maana na makasold sii ko naraka. Aya maana na pmaltik iran a manga Muslim sa doniya. Opama na magiyog a giyangkai a manga Muslim sa doniya a aya pkisiyoman rka na bawl. La hawla wala quwwata illa billah. Opama na magiyog ka Muslim, giyangkai a manga Muslim sa doniya na magiyog a di nga pkasong sa Arafah ka tig a kataya saya kasong sa giyangkai a kowan. Na giyanan a ki opama na liwanagan tano a poso tano ko lagid tano a Muslim, ka opama na pkhasob tano, pkhaangkob tano so pagari tano a Muslim sa di bnar, na aya mataan na giyanan na miyakalala anan a dosa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan anan manga bangsa mi. Na aya pakaoriyan tano sa giyangkai, kiyaosaya tano sa giyangkai manga issue. Di dn di mbitiyaran sa giyangkai a Facebook o sabagi rktano, na di tano pakalilipatan, manga bangsa mi. So dn so kaipos o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so kaipos o manga sahaba, so kaipos o manga tabi'in, na aya maana na miyalin so btad sa giyangkai a doniya. Aya maana na, antonaa ini ba, so fitnah. Na miyakatana so fitnah sa giyangkai a liyawaw o lopa, na giyangkai a fitnah na taman na isa bangkit, na pkhadibila, pkhadibila pd na giyangkai a fitnah. Di tano kapamanolongan so masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tano kapemanolongan so manga masa o manga sahaba, ka sii tano matatago sa giyangkaya betad imanto, antonaa ini ba, na fitnah. Oway, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na madakel a manga hadith a piyangaloy niyan. Ka an tano makainengka, aya maana na ketalingoma tano den a giyangkaya fitnah. Na mangaloy tano sa giyangkaya manga hadith, ka an tano kasaboti o anda tano kapapantagi a masa imanto a manga Muslim. Paganay ron a giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyakatitiyang kiya kini Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. A tig iyan, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a yataqarabuz zaman, wa yanqusul amal, wa yulqi shuhha, wa tadhharul fitan, wa yukthirul haraj. Qalu, ya Rasulallah, ayyuma hu? Qal, al-qatlu, al-qatl. Hadith anan o Abu Hurairah, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan, miyakarani den so masa, miyakakekarani den so masa. Oway. Malag na kaomba den so masa, miyakakekarani den, pekaito so kapagamal, na pendakel so kaliket. Oway. Na kepayag den so manga fitnah. Wa yukthirul haraj, na go pekadakel a giyangkoto a haraj. Na iniiza o manga sahaba, ya Rasulullah, antonaa nganan a haraj? Na tig o Rasulullah, a giyanan so kapembobonoa o manga taw. Aya maana na petetedaka den sa rogo so manga taw. So aya maana, manga bangsa mi, na giyangkaya masa tano, a kapekailay tano sa madakel a petay, madakel a pembonoon a di den katawan antonaa i sabap a ipembonoon. Madakel a ba den di pemasakira, madakel a di titidawa inged a pantag bo sa kadato. Madakel a mbatabata, aya maana na di tetedaka sa rogo, pantag bo sa maito. Aya maana na sii sa giyangkaya doniya. Na inibanay den anan o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ped anan sa manga toos a miyakarani so bangkit. Oway, miyakarani so bangkit. Miyaden so fitnah. Ikadowa na giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadith iyan kini Ibnu Zubair. Oway. Hadith iyan kini Az-Zubair bin Adl radhiyallahu ta'ala anhu. Miyakaisa na so manga ped a manga sahaba na somiyon siran sii ko Anas bin Malik, sabap sa so Anas bin Malik na ped sekaniyan ko aya maana na manga sahaba, opama na malo den manga lay idad. Na iniiza iran on a giyangkoto a kipepantag iran sii ko Hajjaj. Oway, so Hajjaj bin Yusuf na katawan tano opama na dato anan a Muslim a miyangarasi mambo sii ko aya maana na kandidato iyan. Na somiyong so manga sahaba sii ko Anas, a iniiza iran on antonaa i soen tano sa giyangkaya kipepantag tano sii ko Hajjaj bin Yusuf. Na antonaa i pitharo kiran iyan kini Anas bin Malik, tig iyan a, "Isbiru, fa innahu la ya'ti alaykum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minh." Tig o Anas bin Malik sa giyangkoto a manga sahaba a somiyong on a sabar kano. Sabar kano sangkaya kipepantagen tano ko Hajjaj bin Yusuf. Ka mataan-mataan a tig iyan a pekaoma so masa a aya maana na mas marata pen a di so miyaonaan iyan. Aya maana na oman den mitakap a giyangkaya masa na makarata. Oway. "Sami'tuhu min nabiyyikum." Mataan a tig o Anas ka miyaneg aken anan ko nabi niyo. Aya maana na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a giyangkaya masa na oman den mitakap na makarata. Oway. So aya maana, manga bangsa ko, na sii tano kapapantagi sa giyangkaya masa na aya patot rektano na giyangkoto a maana na kasabar tano, di anda den i kowan na aya, antonaa ini ba, na miyalalagoy sa pamikiran tano na mangararata, na di tano den pengamad, na antonaa ini ba, na pekediilan tano so pagari tano a Muslim sa di mapiya. Aden pen a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a piyakainengka tano niyan a giyangkoto a tig iyan a, "Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil mudhlim. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya." Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a pamana kabalaga kano den magamal. Oway, sabenar kano den magamal. Sa da pen kapakatalingoma o fitnah. A giyangkanan a fitnah, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lagid den o kakikolambo o gagawii. Aya maana na maliboteng, di den makapkikilala i taw. Na iniropa o Rasulullah, tig iyan a giyangkanan a fitnah na aya mapenggolawla na so mama na kapipitan a Muslim. Oway, so mama na kapipitan a Muslim. Na kegabi na miyakapir. Na kegabi na Muslim, na mapita pman a miyakapir. Ilay niyo man a pamana kargen a giyangkaya pamana fitnah. Iniropa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pekatalingoma. A o di tano tabangi o Allah, di tano niyan siyapn sa pakambkn iyan so paratiyaya tano. Na khapakay a Muslim ka a kapipita, na khagabi na miyakapir ka. Khagabi na Muslim ka na miyapita na miyakapir ka. Antonaa i sabap? Yabi'u dinahu bi'aradin qalilin minad dunya. Sabap dn oto sa di psaan a tig o Rasulullah o taw so alongan iyan a maori sii ko doniya sa miyakaitoito a arga. Aya maana na di psaan o taw so agama niyan sa miyakaitoito a arga. Allahu Akbar. Opama na madakl, tabi-tabi ta, na madakl a kharaw niyan dn a koman sa sapa na asar ka aya maana na malalim iyan so pd iyan. La ilaha illallah. Miyakadakdakl a opama na asar bo ka makakowa sa maito a kadato na iptipo iyan ko naraka jahannam. Oway. Opama na antonaa i kala a kadato sangkai a doniya? Presidente? Gobernor? Mayor? Na so sabagi na pkharaw niyan na makatipo sa naraka. Na asar ka aya maana na makowa anan a giyangkoto a maito a kadato. Giyoto i maana o katharo o Rasulullah, yabi'u dinahu bi'aradin qalilin minad dunya. Di niyan di psaan so agama niyan sa aya maana na miyakaitoito a arga. Antonaa pn i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Oway, tig iyan a, ya'ti 'alan nasi zamanun khairu malir rajulil muslimi al-ghanam yatba'u biha sha'fal jibal wa mawaqi'al qitar. Khaoma, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so masa a sabap sa giyangkoto a kala o fitnah, opama na tanto dn a madakl a pkhasabapan ko ikadosa. A tig o Rasulullah, na tomo pn a aya bo a tamok o Muslim na sasatiman a kambing a di niyan di kapamagonongan sa giyangkoto a manga poro a palaw. La ilaha illallah. Opama na kiniropaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkaya fitnah. Opama na madakl dn a kitarmbng sangkaya fitnah. Na tig o Rasulullah, tomo pn a aya bo a tamok ka na sasatiman a kambing a mibaling ka sa kalasan a di nga roo di kapamagonongan taman sa maoma ka o malakal mawt a di ka mafitnah sa giyangkaya opama na kadakl a fitnah. Na manga bangsa mi, giyanan i kailangan a kasabotan tano ka go poon tano di kasaboti a sii tano madadalm sangkaya fitnah na madidilikado tano. Oriyan anan, na aya pagposan tano sii na antonaa on i manga dapat a pnggolawlaan tano sa giyangkaya masa a fitnah. Paganay ron na giyangkoto a aya maana na muwajahatul fitani bitaqwallahi wal amalus salih. Aya kiyatkmaran tano sa giyangkaya masa a fitnah na giyangkoto a, antonaa ini ba na paratiyaya ko Allah. Anda man i kapphakabagr ko paratiyaya tano ago giyangkoto a kapakala o amal tano. Oway. Giyangkanan a di nga di imbakas sa Facebook. Giyangkanan a di nga di imbakas sangkanan a manga kilid a lalan. A mamantinan na sakay, antonaa ini ba na maawid a akal sa giyangkaya manga Muslim sa doniya. Na tomo a ba ngka dn anan di mipanasbih. Tomo a ba ngka dn anan di minggalbk sa mapiya. Tomo a ba ngka dn di mikaoyagan a para ko pamilya ngka. Di giyangkanan a mabasa a alongan. Na montod-montod kano dn, na di kano dn imbakas-bakas, na pagaidan iyo a akal a giyangkaya masosowa a doniya. Oway. Antonaa ini ba? Awid na ka akal a kapakala ka i paratiyaya. Di nga awid na akal a giyangkaya opama na di mas mala pn i paratiyaya di ska. Na aya nga pagawidan a akal. Na ska, opama na bombo, sii matataman sa poro a ngirong iyan a paratiyaya niyan, na aya maana na di nga ipagawid a akal a paratiyaya ngka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a pnggolawlaan tano, manga oripn o Allah, na giyangkoto a maana na pananggilaan tano so manga piyakaharam o Allah subhanahu wa ta'ala. Awatn tano so manga galbk a piyakaharam o agama tano, agama Islam. Ikatlo na giyangkoto a ma'rifatud din war ruju' li ulamaihi. Aya maana na knaln tano aki so agama tano sa sii tano knala ko manga ulama. Sii ko manga ulama, aya maana na piyangadian iran a giyangkaya agama Islam. Oway. Piyangadian iran a giyangkaya Qur'an, piyangadian iran a giyangkaya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sii tano kiran knala so agama tano a agama Islam. Oway. Ikapat na giyangkoto a at-ta'anni wal hilm. Aya maana na sipatn tano a giyangkanan a kalanat. Opama na ila, kalma a tig o Tagalog. Di tano bo dn gagaragara a giyangkaya masosowa. Komalma tano, sabar tano. Oway ka langolangowan a da a lanat iyan, na sii pkikarong sa giyangkoto antonaa ini ba, na kapkhaborokos iyan sa giyangkoto a kawailok sa babay a tig tano. Oway. Na sipatn tano a giyangkanan a kalanat, sipatn tano a giyangkanan a antonaa ini ba na kasabar. Ikalima na as-sabr, aya maana na sabar tano. Oway, ka mataan a opama na giyangkoto a kabasa tano a khapakay a o di ka makasabar, na aya khasowa ka na magondog ka. Oway. Ipagondog ka giyangkoto a paratiyaya ngka. Ka aya maana na madakl a aya masisipat iyan imanto na di mlanat. Oway, aya kabaya na makaisa-isa dn a minindato so Qur'an. Oway, ati, ba ka dn a itatarako so akindato o Qur'an, madakl a di niyan khatoon a masgit. Madakl a sa sold a walay na di ngka on maptharo so agama Islam ka pzalawada ngka i karoma ngka, pzalawada ngka wata ka. Na antaa opama na di ngka mapakatindg sa sold a walay ngka so Islam na sii ngka inipakatindg ka sa giyangkaya opama na isa ka country. Oway, opama na isa oto opama pakamamsa ko sa bagi. Pd pn a mala gna na psipatn tano sa giyangkaya opama na fitnah, na giyangkoto a tig o manga ulama, laysa kulla qawlin yuqal. Aya mala gna pananggilaan tano a giyangkaya opama na katsismis. Oway. Kna ba langon a opama na pkhatago sa pamikiran ka na ptharo-ptharo ka dn. Oway. Kna ba sadn sa pkhipansir sa pamikiran ka na ptharoon ka. Labo so ska ibarat a adn a ilmo ka, opama na ibebetad ka ginawa ngka sa bilang a taw ka, igira adn a ptharoon ka na da dn ka pmimikiran antonaa manga da i result a ptharoon akn ai. Antonaa manga da i ptharoon akn ai, khasoat on so Allah antaa ka di. Ino manga da i ptharoon akn ai, makapapasold ai sii ko kabaya o Allah antaa ka di. Kna ba ka lagid o kowan a mbrak-mbrak ka dn. Na bnar di bnar na di ngka dn aya mala gna, antonaa ini ba na, tsismis. Pd pn a miyaaloy o manga ulama na giyangkoto a tig iran at-tathabbut min al-akhbar. Aya mala gna pkdgn tano a kipiyapiya so totol. Pkdgn tano piyapiya. Kna ba andi dn i opama na kiyapakailay ngka, miyailay ngka si Imam Sudais a somiyolot sa aya mala gna kowan, lagid o salamin a tig anan a katatan, ka aya pkisiyoman iran a bawl. La hawla wala quwwata. Ino oto da pangamada? Ino manga da aya i a miyakalala ini a ulama na ino isolot sa mala gna lagid o salamin, antonaa i mapipikir sii? Pangamada ngka ki. Oway. Kna ba andi dn i miyailay ngka na pimama, na piyamakalangkap ka sa Facebook, na langowan mambo opama na korang i kapamimikiran na tig iran a katatan, ka liyagay iran a kowan. Ka kapnay haji aya. Oway. Giyanan i opama na isa a pkhasabapan sii ko fitnah. Ikawalo, na giyangkoto a ad-du'a wa tadarru'. Mala gna pirmi tano pmangni ko Allah. Pirmi tano dn di nggogoragora sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa siyapn tano niyan sangkaya fitnah. Oway. Siyapn tano niyan sangkaya fitnah a mabobokalag, ka mataan-mataan a sadn sa di siyapn o Allah sa giyangkaya fitnah, na mataan-mataan a titho dn a delikado a giyangkaya masa tano. Kagiya giyangkoto a kabasa tano a kiniropaan o Rasulullah, masa ini a miyakaregreg na kapkhatndoa ngka ko bnar. Oway, ka misogd. Oway. Na o di ka bgi o Allah sa tawfiq, o di ka mndod sii ko Qur'an ago so hadith, na mataan a kabrgan ka dn sa giyangkaya opama na masosowa. Pd pn a miyaaloy o manga ulama, mapiya a psipatn tano sa giyangkaya fitnah, na giyangkoto a tig iran a at-tarahum wat-takatuf wat-ta'atuf. Aya mala gna i pakalaan tano aki so kakakapdiay, pakalaan tano so kapamagogopa. Oway, di aya bo dn a tatampara oman isa ko pd iyan na rarangit, di aya bo dn a tatampara oman isa ko pd iyan na, aya mala gna na kiyadaan ka dn sa gagaw ko pd ka. Oway, aya bo a kapkipikiran ka ko pd ka na igira kapnggonaan ka na amay ka di ngka kapnggonaan na da dn a labot ka on. Mapiya ki aya bo a miyapas na di tano plpasn so manga pagari tano a manga Muslim, sii ko manga doa tano sa aya mala gna ilidas siran o Allah subhanahu wa ta'ala ko langowan o marata, siyapn siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya opama na fitnah. Manga bangsa mi, pangnin ta a opama na adn a kiyasabotan tano sa giyangkaya opama na piyamagosay tano. Kapapantagan a manga issue, na bo ron sa giyangkaya opama na ingd a Saudi Arabia, ka opama na tanto dn opama mafofocus on imanto so pangingilayn o manga Muslim. Na so sakn on, na di akn rkano indawai a giyangkanan a kafofokusan iyo sa pamikiran iyo sa giyangkaya Saudi Arabia. Ogaid na antonaa i kafokusan iyo ron? Pamangni aki sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Doa. O adn a pkhailay niyo a karibatan a di manggolawla sa giyangkaya ingd, na ipamangni tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa siyapn iyan ai. Kagiya bo i isa a malalamba ingd a pkhalongan sii ko agama Islam. Oway. Na aya patot ko langowan o manga Muslim sa doniya na pkhapdn tano sa doa tano. Kna ba tano siran ptawapn, kna ba tano, a mala gna ba tano khabayabaya, na kiyapiya kano piyapalaya kano dn miyadadg. La hawla wala quwwata. Aya bo a kiyapkhababaya sa makanaraka so manga taw na so shaytan. Oway. Na ska a Muslim, na aya mipapd o sangkaya poso ka, na gagaw, na ranon sii ko manga Muslim, sa aya mala gna palaya tano dn makasorga. Oway. Na iyonta a kabasa tano, mamagamada tano. Oway. Aya tindgn tano, kowaan tano ron a giyangkanan a opama na tanto tano a di ndalimakot, Sa aya maana na o adn a katatagoan rktano a manga kpit, odi na tindg ko agama a pkisagda giyangkaya manga ulama, na pariksaan tano, pariksaan tano piyapiya, ba bnar i mambo siran i bnar, ba bnar i mambo siran i bnar. Na aya kiyasangan ka na giyangkoto a di ngka di kapanagontaman sa kakdga ngka ko bnar, na amay ka mitaman a miyakdg ka so bnar, a giyoto i pitaman a aya maana na kiyapanagontaman ka, na giyoto i ipagiza rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan oto a kabasa tano a amay ka kdgn tano so agama na sii tano kdga ko manga ulama. Giyoto i maana giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Aya maana na o adn a pagamadn ka na sii ngka sii ko matao ron. Opama ka aya pagamadn ka na kambaal sapaan, na sii ka pakason sa giyangkoto a aya maana na manga panadiro a di mbaal sapaan. Ka siran i matao ron. Pira i pkhakowa riya pandesal sa giyangkaya sa asa ko ama, tonaa ini ba na arena. Pira i pkitimpla on a gola, manaya, manaya. Giyoto i kaatawi, kna ba aya maana na pagamadn ka, o antonaa i katimpla sa paan na sii ka milalagw sa giyangkoto a aya maana na mekaniko sa kowan, truck. Antonaa i maptharo iyan rka ba na katawi niyan on. So giya mambo a giyangkaya agama na dapat na amay ka adn a di tano kasasabotan piyapiya sa giyangkaya agama, adn a manga confuses tano, na sii tano kipagamada ko manga ulama. Sii tano pagamada ko manga ulama, na di tano talikodan so manga ulama, di tano siran ikagowa, di tano siran kararangitan, ka mataan-mataan a sadn sa talikodan iyan so manga ulama, sadn sa ikagowa iyan so manga ulama, na tiyagoan iyan a ginawa niyan sa mala a problema, ka anda ngka dn ari sabota so agama ngka amay ka talikodan ka so manga ulama. Giyoto i sabap a pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a siyapn tano niyan, na aya dn a panamaran tano na giyangkoto a tonaa ini ba na kamapiyaan tano sangkaya doniya, na aya mala na sa alongan a maori, giyangkaya masosowa sa giyangkaya ingd o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ron matatago a giyangkaya Haramain, na aya bo a kiyagogop tano sii na pangni sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pangni ko Allah subhanahu wa ta'ala. So pkhapikir o manga ulama sii na di tano nggagaanan sa ba tano siran psiyantaa, sa aya maana na amadn tano piyapiya, amadn tano piyapiya, na giyoto i opama na patot a pnggolawlaan tano. Kna ba tano siran aya maana na pmagantaa, kna ba tano siran aya maana na ipmaninta, ka mataan-mataan a khadosa tano. Na amay-amay na siran i bnar, na aya maana na doan tano. Oway. Na giyoto i sabap saya tano bo itagoy sa giyangkai opama na piyagosay tano, kasoy na kmbo. Para katanodan tano, aya inosay tano sii sa giyangkai a dowa a video tano, kay miyapotol so paganay, na giyangkai a kapkhaadn a giyangkai a manga kalilimod sii a di mapiya. Oway. Ikadowa, na so kinipangosiyatn ko manga masjid sii, sii ko manga grupo a kay Islamiya, aya ilayan iran on na di ran kailangan. Oway. Ikatlo na giyangkanan a bago a program a Masjidil Haram, giyangkanan a Ma'had Al-Haramain, aya maana na giyangkoto a tig tano a virtual reality, aya maana na inmbaalan iran anan para so manga Muslim a di sii di mamisita, a khabayaan iyan milay so langowan a dapat a pagilayin sii na khapakay a san iyan mailay. Liyo ko aya maana na kakapagaktualan iyan on. Balasan kano o Allah, manga bangsa mi, sa kiyapamamakin'g iyo. Na saya tano bo itagoy sa diyangka, sa banda opama na miyakasisinabota tano, aya bo a kiyaosaya tano sii aki manga bangsa mi, na kapamokas sa kataksilan, katawan tano dn a aya maana na takabolog a di magawa ko tindg iyan na mapiya antonaa i paosayan na di niyan bo tarimaan. Ogaid na so pman so manga taw a ptharima sa bnar ago pngamad, na pangnin ta ko Allah miyakakowa ano sagona. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.